So maayong bunta guys na ami karon diri sa may Puhagan, Valencia, Negros Oriental. Diin makita ninyo guys no kusog ang hangin o ulan. No, gaulan jud diri din baling bugnawa. Diri kay no lantawan ninyo ang palibot guys, dili kay siya maklaro tungod kay na-cover siya og fog. No, lantawan ninyo no, dili na makitan tong mga bukid sa kilid tungod kay naka-cover siya og fog no. Maskin diri gani sa gym na abot na karon ang fog no, hinay-hinay. Lantawan ninyo guys no, katong tower no, hapit na dili siya makita. So mao ni Puhagan, Valencia, Negros Oriental. No, bugnaw kay diri nga part guys tungod kay naata sa bukid kaayo, naa siya sa babaw taas kayo diri nga part. Medyo pagpadulong na mo diri wala pa kay to siya gaulan, then medyo danlog ang dalan. So makita ninyo no ang palibot presko kay ang kuan diri, ang hangin bugnaw kay ang palibot, tapos peaceful kay ang lugar, mingaw kaayo. Puhagan, Valencia, Negros Oriental. No, na-cover na good ang paghapit na siya moabot niya diri sa gym. No. Morning. So unyang taod-taod ini guys, moabot na guro ni diri sa gym, lantawa dito sa ubos guys. So lantawa no, gapadulong na diri ang fog no, halos di na jud makita ang dalan tungod sa kabugnaw. So maora to guys, hopefully mo no nag-enjoy mo sa akong videos. God bless.